ในครั้งที่แล้วมาเราก็ได้พูดกันถึงเรื่องกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือกระแสแห่งความทุกข์ในวันนี้ เราก็จะได้พูดกันถึงการหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือหยุดกระแสแห่งทุกข์ Yesterday we discussed the flow of dependent origination or the stream of dukkha. Today we will consider how to stop that flow or stream of paticca samuppada. พูดไว้ล่วงหน้าเลยอย่างสั้นๆก็ว่าหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทด้วยสิ่งที่เรียกว่าสติหรือสติเป็นเครื่องหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท We stop the stream of paticca samuppada with sati, that is mindfulness. Or we can say that mindfulness is the means to stop the flow of dependent origination. ทีนี้เราจะพูดเรื่องนี้กันให้ง่ายจนลูกเด็กๆของเราก็ฟังถูกและเข้าใจเพราะว่าเราจะต้องพูดเรื่องนี้ให้ลูกเด็กๆของเราฟังด้วย Today we're going to explain this in a simple, direct way that even our children can understand. This is important because we must be able to explain these things to our children. เราจะแบ่งเป็นสองชนิด คือชนิดที่ทางวัตถุง่ายๆธรรมดาสามัญและชนิดที่ละเอียดลึกซึ้งเป็นเรื่องจิตใจเป็นพิเศษ We'll distinguish two aspects of this. There'll be the simply purely material side, the physical kind, which is very simple and easy to see. And then there will be the mental or spiritual side, which is much more subtle, profound, and difficult to see. เรื่องแรก เราบอกลูกเด็กๆของเราว่ามันมีดวงอาทิตย์อยู่ในโลกนี้ก็มีน้ำอยู่ดวงอาทิตย์มีแสงก็เผาน้ำในโลกนี้ ให้ระเหยเป็นไอน้ำขึ้นไป To explain this to children, we point out to them that in this world there is the sun and there is water, and the sun heats the water so that it evaporates. เพราะมีไอน้ำมันก็มีเมฆฝน Due to this evaporated water, there are clouds, there are rain clouds. เพราะมีเมฆฝนมันก็มีฝนตกลงมา Because of the rain clouds, the rain falls. แล้วแกก็ถูกฝนหรือเป็นหวัด And then you get rained on and catch a cold. แกก็มีความเจ็บไข้ต้องไปหาหมอรัก
ษา and then you're sick and you need to go to see the doctor to get some medicine. หรือว่าเพราะฝนตกลงมาถนนมันก็ลื่น Or because the rain falls, the road is slippery when wet. เพราะถนนมันลื่นแกก็หกล้ม And because the road is slippery, you slip and fall down. เมื่อแกหกล้มหัวของแกก็แตกเป็นแผลเจ็บปวด And when you fall down, you hit your head and crack your skull and have a nasty wound. แกก็ต้องไปหาหมอรักษา And so you have to see the doctor to take care of your wound. อาศัยกันที่มันอาศัยกันตามลำดับอย่างนี้จนเกิดผลสุดท้ายนี่เราเรียกว่ากระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท That these things depend and depend and depend. That each happens dependently. One after the other is called paticca samuppada or dependent origination. ถ้าแก มีสติเพียงพอแกก็ไม่ต้องให้ถูกฝนและเป็นหวัด But if you have sufficient mindfulness and intelligence, then you won't get rained on and you won't catch a cold. หรือว่าถ้าแกมีสติเพียงพอแกก็ไม่ต้องลื่นจนหกล้ม Or if you have enough mindfulness, you won't fall down on the slippery road. แกก็ไม่ต้องเจ็บปวดเพราะว่ามีสติ And so you needn't hurt because you've got mindfulness. นี่เรียกว่าตัวอย่างทางวัตถุ So this is a material example of paticca samuppada. ที่นี่เราก็จะสอนลูกเด็กๆของเราในเรื่องทางจิตใจที่สูงขึ้นไป Now we're going to teach our children on a higher level, on a mental level. เราก็บอกลูกของเราว่า เธอมีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่คิดนึกอะไรได้ And so we point out to our children that they have eyes, ears, nose, tongue, bodies, and minds. เราจะสั่งสอนเขาให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ให้ดีที่สุด So we must teach them to know these things very well. มันก็ไม่ยากเกินไปกว่าที่เขาจะรู้ได้ And this isn't so difficult that they can't understand. แล้วเราก็บอกเขาว่าในโลกนี้มันมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่จะเข้ามากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจของแกของลูก And then we point out to them that in this world there are sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental objects which will make contact, which will stimulate their eyes, ears, nose, tongues, bodies, and minds. That is of our children. เมื่อมีรูปมากระทบตาก็เกิดการเห็นทางตาซึ่งเรียกว่าจักษุวิญญาณ When a form or a sight stimulates the eye,
then there arises what we call jaksu vijnana or eye consciousness. บอกเขาให้สังเกตในข้อที่ว่าจักษุวิญญาณนี่เพิ่งมีนะเพิ่งมีเมื่อมีการกระทบระหว่างตากับรูปก่อนนั้นยังไม่มี And we ask them to observe that this eye consciousness just happened when the form stimulated the eye. Before that, there wasn't the eye consciousness. It only happens after the form or sight stimulates the eye. เมื่อคลื่นแสงมากระทบระบบประสาทตาระบบประสาทตามันก็รู้สึกหรือรู้จักแกควรจะถือว่าระบบประสาทตาน่ะเห็นรูปไม่ใช่กู้เห็นรูป So when the light waves stimulate the part of the nervous system we use for seeing, the visual part of the nervous system, then our children ought to recognize that it's the visual nervous system that sees the form. It isn't I see the form. It's not me seeing the form. It's just the visual part of the nervous system which sees the form. ให้เขาสังเกตเห็นเองว่าถ้ารู้สึกจะเพียงว่าระบบประสาทตากระทบกับคลื่นแสงมันมีผลอย่างหนึ่งแต่ถ้ามันรู้สึกว่ากู้เห็นรูปมันมีผลผิดกันมากเลยเลวร้ายอีกอย่างหนึ่งต่างหาก And we must have them observe so that they see for themselves that if there's just the light waves striking the visual nervous system, then there is a certain kind of result. But if it's I see the form, if there's me seeing, then the result is totally different. ถ้ารู้สึกแต่เพียงว่าระบบประสาทกระทบกับคลื่นแสงตามธรรมชาตินี่มันมีความหมายน้อยมาก แต่ถ้ามันรู้สึกว่ากู้เห็นรูป นี่มันมีความหมายรุนแรงมากเพราะมันไปโง่เข้าเป็นกู้แล้วก็เห็นรูปในลักษณะที่เป็นบวกหรือเป็นลบอะไรขึ้นมาแล้วไม่ใช่เพียงคลื่นแสงล้วนๆแล้วนะอันหนึ่งเห็นรู้สึกเพียงคลื่นแสงล้วนๆอันนี้มันรูปเป็นความหมายของสิ่งที่มากระทบนี่มันต่างกันมากอย่างนี้ If there's merely the activity of light waves stimulating the visual nervous system or the visual system, then it has a meaning which is quite small. But if it's the form stimulates me and I see the form, then the meaning is quite strong, even violent. เมื่อเสียงมากระทบหูก็ให้เขารู้ว่า คลื่นเสียงมากระทบระบบประสาทที่หูอย่าไปโง่ถึงขนาดว่ากู้ได้ยินเสียงซึ่งมันต่างกันมาก When sound waves stimulate the oral system, the hearing system, then let it just be that, just the sound waves striking the eardrum and so on. Don't let it be I hear. If it becomes I am hearing, then the results are totally different. เพียงแต่รู้สึกว่าคลื่นเสียงมากระทบหูเรื่องอย่างนี้จะจัดการอย่างไรก็จัดไม่จัดการอย่างไรก็ไม่จัดไม่ต้องเกิดตัวกู้เป็นบ้าขึ้นมารักบ้างเกลียดบ้างโกรธบ้างกลัวบ้าง Merely
having the sound strike the eardrum is enough to determine whether one should do anything about the sound or not, and what should be done. There's no need for some crazy ego to come in and love the sound or hate the sound or anything like that. เมื่อกลิ่นมากระทบจมูกระบบประสาทที่จมูกรู้กลิ่นไม่ต้องว่าอู้ได้กลิ่น When an odor stimulates the smelling system, there's no need for it to be I smell. There's just a smell stimulating the nose. That's all. เมื่อรสมากระทบลิ้นเช่นเมื่อกินอาหารเป็นต้นก็ว่าระบบประสาทที่ลิ้นได้รู้รสนั้นไม่ใช่กูรู้รส When flavors stimulate the nervous system in the tongue, for example, while we're eating food, there's no need for it to be I taste. There's just leave it alone, so it's just the flavors stimulating the nervous system in the tongue. เช่นว่าถ้าลิ้นไม่อร่อยก็แก้ไขได้แก้ไขให้อร่อยได้ซีซันนิ่งอาหารอร่อยได้แต่ถ้าว่ากู้ไม่อร่อยมันก็จะด่าแม่ครัวมันต่างกันมาก For example, if the food isn't very delicious, you can improve it with some seasoning. But if it's I'm not delicious, then we criticize and insult the cook. เมื่อมีสิ่งมาสัมผัสผิวหนังคือกายระบบประสาทกายรู้สึกต่อสิ่งที่มาสัมผัสจัดการไปตามเรื่องอย่าไปรู้สึกว่ากู้สัมผัสมีผลแห่งความเป็นบวกความเป็นลบยุ่งยากลำบากไปหมดมันต่างกันมากอย่างนี้ When certain touches or pressures stimulate the nervous system in the skin and body, then just leave it at that, merely the sense of touch being stimulated without concocting it into I am touched or me is touched, and then the results will be very different. เมื่อระบบจิตมันคิดก็เป็นเรื่องระบบจิตมันคิดอย่าให้ถึงกับว่ากูคิดซึ่งมันมีความแตกต่างกันมากนี่ให้ลูกเด็กๆของเรารู้จักทั้ง6อย่างอย่างนี้ And when the mind or the mental system thinks, let it just be thinking. Don't turn it into ego things or my thinking. We need to instruct our children and point these things out to them so that they know all 6 of these possibilities. มันต่างกันอย่างมากตรงที่ว่าอย่างหนึ่งมันเกิด egoistic concept ว่ากูว่าเซลฟ์อย่างหนึ่งมันไม่ต้องเกิดก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องเกิดมันต่างกันมากอย่างนี้ The big difference is in that one way the egoistic concept of me, of I, of self is born. But in the other way, this egoistic thought, me, mine, or I, me,
doesn't need to be born, and the situation is dealt with, is responded to without any egoism. ที่นี่ก็บอกให้ลูกเด็กๆศึกษาต่อไปว่าตาอยู่ข้างในรูปอยู่ข้างนอกพอมาถึงกันข้าวเกิดสิ่งที่สามคือวิญญาณทางตาเมื่อสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันอยู่คือเห็นรูปด้วยตาโดยจักษุวิญญาณนี้อย่างนี้เราเรียกว่าผัสสะ Then we teach the children further that when the visual system is stimulated by some sight, some form, then a third thing happens. This thing we call eye consciousness arises. And these three things, when they meet and work together, the visual system or the eye, the form, and the eye consciousness, these three together are called patsa, or contact. เมื่อมีผัสสะแล้วมันก็จะมีปฏิกิริยาออกมาเป็นเวทนา feeling. When there is already this contact or patsa, then there will be a reaction which comes out as vedana or feeling. เราไม่มีสติปัญญามาแต่ในท้องคือเราโง่เราไม่มีสติปัญญามาแต่ในท้องเมื่อเวทนามากระทบความโง่ของเราทำให้เรารู้สึกว่าบางอย่างนั้นเป็นบวกคือเรารักเราพอใจบางอย่างเป็นลบคือเราเกลียดเราโกรธเราไม่พอใจนี่เวทนาถูกให้ความหมายเป็นสองอย่างนี้ And because we didn't have any mindfulness and wisdom in the womb and have been lacking this intelligence since birth, then we don't understand the vedana. So when there's when a pleasant vedana stimulates us, then we react to it with liking, with being satisfied. And when a negative vedana, an unpleasant vedana stimulates, then we react to that with disliking, with anger, with hatred. เมื่อมีเวทนาแล้วมันก็มีความอยากที่โง่ไปตามอำนาจเวทนานั้นเวทนาเป็นบวกก็อยากได้ก็พอใจก็หลงไหลถ้าเวทนาเป็นลบก็โกรธก็เกลียดไม่อยากได้ก็โกรธเคืองนี่เรียกว่าความอยากที่โง่เขลาเรียกว่า desire ไปตามอำนาจของเวทนาไม่ใช่ความอยากที่ฉลาดนะตามธรรมดานี่มันจะเกิดความอยากที่โง่เขลาที่เรียกว่า desire craving อย่างนี้ Once there is some vedana, then there happens some desire. The desire develops according to the vedana. If the vedana is a positive, pleasant one, then there's the desire to get, to have, to keep, to get more of. If the vedana is unpleasant, disagreeable, or negative, then the desire comes out in a form which is to get rid of, to destroy. Can be one of displeasure, one of anger, even of hatred. These
foolish kinds of desire happen because of our getting caught up in the Vedana. ถ้าเรามีสติหรือปัญญาหรือความฉลาดเราก็เกิดความต้องการชนิดที่ฉลาดที่จะเรียกว่า aspiration หรืออะไรไปอีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นความอยากที่โง่เขลาคือ craving หรือ desire. But if the Vedana is intelligent, there's mindfulness and wisdom with the Vedana, then the wanting that occurs in response to the Vedana is also intelligent and wise, which we call wise aspiration. But if the feeling is experienced ignorantly, then the desire that happens will also be ignorant. This is called stupid desire. แต่เราโง่มาจากในท้องมารดาไม่มีสติปัญญาดังนั้นเราก็มีได้แต่ความอยากที่โง่เขลาไม่อาจจะมีความอยากที่ฉลาดนี่จะระวังให้ดี But we've been stupid since the moment we were born. Since the mother's womb, we've lacked mindfulness and wisdom. So whatever stimulates our senses, in whatever Vedana react to that stimulation, these tend to be foolish and ignorant. So we need to be very, very careful about all this. ทีนี้เมื่อความอยากความรู้สึกอยากรุนแรงมันก็เกิดปฏิกิริยาอันใหม่ขึ้นมาคือเกิด conception ว่าผู้อยากตัวผู้อยากมันก็เกิดขึ้นจากความอยากข้อนี้ต้องศึกษากันมากหน่อยถ้าความอยากเข้มข้นรุนแรงเข้ามันจะเกิดปฏิกิริยาออกมาอันใหม่เป็นรู้สึกว่าผู้อยากตัวตนหรือเส้นมันก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้เฉพาะเรื่องนี้ And when this blind desire happens, the thing starts to get more intense, and there develops the feeling or the ignorant concept that there must be some me that desires. There must be some ego which desires. And so out of this ignorant desire, there arises me, or attachment to the me who desires. Concept ว่าตัวตนหรือเส้นนี้เราเรียกว่าอุปาดานะหรืออุปาทานหรือ attachment เพิ่งมีเดี๋ยวนี้เอง This concept of me is called upadana, or in Thai pronunciation upatan, which has just happened. This concept of me just occurred right there. It didn't exist originally. เมื่อความรู้สึกที่เป็นอุปาทานหรือ attachment มีขึ้นแล้วในจิตก็เรียกว่ามีจุดตั้งต้นของความมีหรือ existence becoming existence แล้วก็ตั้งต้นขึ้นในจิตเราเรียกเป็นภาษาบาลีว่าภาวะหรือภพเฉยๆ Once there is this upadana, or attachment, this clinging to the me who desires, then there occurs a state of mind
which is called, we can call existence. The Pali word for this is bhava, spelled B-H-A-V-A, can be translated being or existence. This refers to a certain state of mind that results from that ignorant attachment to the me who desires. เมื่อภาวะเป็นไปเต็มที่ถึงที่สุดมันก็เกิดสมบูรณ์ขึ้นมาเรียกว่าชาติหรือเบิร์ธเกิดเป็นตัวตนตัวกูที่สมบูรณ์ขึ้นมาเรียกว่าเกิดชาติแต่ท่านต้องดูดีว่าไม่ได้เกิดจากท้องแม่นะตอนนี้ไม่ได้เกิดจากท้องแม่เกิดจากอวิชชาเกิดจากอุปาทานคือเกิดทางจิตใจเกิดนี้สำคัญมากเกิดนี้เป็นปัญหาเกิดจากท้องมารดาไม่เป็นปัญหาแต่เกิดจากอวิชชาอุปาทานนี่เป็นตัวปัญหา And then once there is this bhava, this existence, as it solidifies a bit more, there arises the state of mind we call jati, or birth. The ego has formed fully, it is developed fully, and is born. This birth of the ego is called jati, or birth. This is a mental birth, a birth that arises from ignorance and attachment. We're not referring to some physical birth where one is born from a mother's womb. Physical birth is no problem. We're not concerned here with physical birth. We're concerned with this mental birth that comes from ignorance and attachment. That is what causes all our problems. This mental birth is called jati. เรียกว่าการเกิดแห่ง อวิชชาความโง่ก็เป็นคนโง่ ignorant one ignorant man มันโง่มันเป็นคนโง่มันกับผีหลอกเกิดขึ้นมามันก็เอาสิ่งนี้เป็นตัวกู้อะไรทั้งหมดรอบข้างก็เป็นของกูมันเอาอะไรเป็นของกูเอาความเกิดทางท้องมารดาเป็นของกูเอาความแก่เป็นของกูความเจ็บเป็นของกูความตายเป็นของกูความสุขความทุกข์อะไรเป็นของกูเรียกว่าคนโง่ได้เกิดขึ้นมาแล้วโดยอำนาจของอวิชชาเป็นการเกิดทางฝ่ายจิตใจ This jati means that the fool has been born. This is the birth of the ignorant man or the ignorant woman. Because of ignorance and attachment, the ego is fully developed and then is born as a foolish man or foolish woman. Once this ego is born, then there's the me, this big fat me, and everything around it is taken to be mine. So from the me there also becomes mine. This is how the ignorant person is born, out of ignorance and attachment. เดี๋ยวก็เกิดทางตาอาศัยทางตาก็เกิดเดี๋ยวอาศัยทางหูเกิดเดี๋ยวอาศัยทางจมูกเกิดทางลิ้นเกิดทางผิวกายเกิดทางจิตใจเกิด
ดังนั้นวันหนึ่งมันเกิดได้หลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งหรืออาจจะถึงพันครั้ง So depending on the eye, this ignorant person is born. Dependent on the ears, this ego is born. Dependent on the nose, the tongue, the body and the mind, this ignorant person is born. In these 6 different ways, the ego can be born. เกิดจากท้องมารดาเกิดครั้งเดียว จะเกิดจากท้องของอวิชชาตัณหากิเลสนี่เกิดวันหนึ่งหลายร้อยครั้งกว่าจะตายก็เกิดเป็นหมื่นครั้งแสนครั้งมันต่างกันมากระหว่างความเกิด2อย่างนี้ And once this me is born, then it takes everything to be mine. It takes physical birth to be my birth. It takes getting old to be my old age. It takes illness to be my sickness, and so on and so on. Now this ego birth happens dozens of times, even hundreds, sometimes more than 1,000 times in a day. In one day, this ego birth happens dozens, hundreds, maybe thousands of times. And then in a physical lifetime, it happens tens, hundreds of thousands, millions of times. ถ้าว่าบิดามารดาไม่โง่เกินไปก็จะทำให้ลูกเด็กๆเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้ได้ If the parents aren't overly thick and ignorant, then they will be able to help their children to understand this matter of paticca samuppada. เขาอาจจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาททางวัตถุเช่นฝนตกถนนลื่นหกล้มหัวแตกได้เขาก็อาจจะเข้าใจปฏิจจสมุปบาททางจิตใจในภายในอย่างนี้ได้ Our children should be able to understand the physical dependent origination about the rain and slipping on the pavement and cracking open one's head. And they ought to be able to understand the mental dependent origination of how through ignorance, attachment, and ego occur. และเขาจะเข้าใจได้ว่าสติจะหยุดปฏิจจสมุปบาททางวัตถุเขาไม่ต้องเป็นหวัดหรือล้มหัวแตกเขาจะเข้าใจได้สติจะหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนี้ได้ในระยะที่เรียกว่าผัสสะหรือ contact ถ้าเรามีสติมีปัญญาตอนนั้นแล้วกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทจะหยุดหรือจะเปลี่ยนทิศทางไปในทางที่ไม่ต้องเป็นทุกข์เรียกว่าสติจะหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาททั้งทางฝ่ายวัตถุหรือทางฝ่ายจิตใจสติ And then they'll realize that mindfulness can stop the stream of paticca samuppada. It can stop the physical dependent origination with mindfulness. We're careful and we don't let such mistakes occur. There are no such accidents. And also with mindfulness, the mental stream of dependent origination can be stopped at contact. By being mindful at contact, the stream is stopped. Or we can say the stream
is redirected in a totally different way, so that this stream of causes and conditions doesn't lead to dukkha, doesn't create any pain. ถ้าเขามีสติหรือปัญญาสติปัญญาแท้จริงเขาจะมีสติมาตั้งแต่ทีแรกเช่นว่าตาเห็นรูปเขาก็ว่าตาเห็นรูปเขาก็ไม่โง่ว่าหูเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็ว่าหูได้ยินเสียงไม่ใช่หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นก็จมูกได้กลิ่นไม่ใช่หูได้กลิ่นนี่ก็เรียกเป็นสติแล้วในเบื้องต้นที่สุดก็มีสติอย่างนี้นะ If they have mindfulness and wisdom from the very start, then there won't be any trouble. If one really has mindfulness, if one is really mindful and wise, then that mindfulness will be there right from the start, at the moment that anything makes contact. So that when there's seeing some form, there's just seeing the form. There's no I see. And when a sound stimulates the ear, there's just hearing. There's no me hearing. And the same when odors stimulate the nose, tastes the tongue, touches the body, and thoughts the mind. There's just smelling, tasting, touching, and mental experiencing. There's no me or ego involved. ที่ดีกว่านั้นขึ้นไปอีกเขาก็มีสติในขณะแห่งผัสสะรู้ว่าผัสสะคืออะไรคือการทำงานร่วมกันระหว่างตาระหว่างรูปกับจักษุวิญญาณเป็นต้นนี่ผัสสะเขาก็จะมีผัสสะที่ฉลาดผัสสะที่ฉลาดผัสสะฉลาดแล้วเวทนาก็ฉลาดเวทนาก็ไม่โง่เวทนาก็ไม่หลงความเป็นบวกหลงความเป็นลบมันก็ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทานสติมาทันเวลาแห่งผัสสะแล้วจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทให้ถูกต้องได้คือไม่โง่หรือว่าถึงกับหยุดเลยก็ได้นี่สติสกัดกั้นหรือหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือกระแสแห่งความทุกข์ในลักษณะอย่างนี้ Even better, there is mindfulness from the moment of contact. And with this mindfulness, one can understand the contact. One knows what contact is. That contact is merely the meeting together of the sense organ, the sense object, and the sense consciousness. That's all that is taking place. And with this understanding, then, the Vedana is not ignorant. Vedana isn't merely a blind, ignorant reaction. And then one isn't deceived by the positive and the negative. One isn't tricked by these things. And so there isn't any desire. And without desire, there's no attachment. There's no grasping at the me who desires, because there's no desire. So when there's mindfulness from the moment of contact, from the moment that contact arises, this mindfulness will stop the stream of concocting so that it doesn't end up in dukkha. Instead, there is understanding. The contact, the feelings are understood, and so there's no need for desire and attachment. ทีนี้ปัญหามันก็มีหรือเกิดขึ้นว่าเราไม่มีสติหรือเรามีสติไม่พอสติที่มีอยู่ตามธรรมดาที่คนมีตามธรรมดานั้นไม่พอที่จะหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท
โดยเฉพาะในขณะแห่งผัสสะดังนั้นเราจึงต้องdevelop สติพัฒนาสติต้องฝึกให้มีสติที่เรียกว่าอานาปานสติอย่างที่ท่านทั้งหลายกำลังศึกษากำลังฝึกอยู่ที่เซ็นเตอร์ฝึกอานาปานสตินี่ก็คือการฝึกให้มีสติมากกว่าธรรมดาให้มากกว่าธรรมดาแล้วยังมีสิ่งอื่นพลอยได้อีกด้วยเช่นปัญญาเช่นสัมปชัญญะเช่นสมาธิมากมายหลายอย่างฝึกสติอย่างเดียวมันได้ผลอีกหลายอย่างมารวมกันอยู่ในคำว่าสติเมื่อสติมากพอเพียงพอเราก็หยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้ The problem is that most of us, being just ordinary people, don't have enough mindfulness. Ordinary people aren't mindful enough to be able to stop the flow of paticca samuppada. So it keeps flowing, it keeps going on and on. For this reason, we need to train sati. We need to develop sati, or mindfulness. And this is why we take up the system of training that's called Anapanasati, mindfulness with breathing in and out, as you have been learning about and practicing at this center. We need to use this approach to develop sufficient mindfulness that is strong enough and quick enough to be there at the moment of contact in order to stop the flow of dependent origination. If there is this mindfulness, then all kinds of other things will develop. Wisdom will develop. Clear, ready comprehension of what's happening will develop. And all kinds of other dhammas will come once we develop that mindfulness at the moment of contact. So this is the importance of using mindfulness with breathing to train and develop mindfulness. ที่เรียกว่ามีสตินั่นหมายถึงความว่า มีมากพอครบถ้วนแล้วก็เร็วที่สุดด้วยต้องมีครบมีมากแล้วก็มีเร็วที่สุดด้วยจึงจะเรียกว่ามีสติผู้มีสติถึงที่สุดสมบูรณ์ถึงที่สุดนั้นเรียกว่าพระอรหันต์พระอรหันต์คือผู้ที่มีสติสมบูรณ์ที่สุด Now, when we speak of being mindful or having mindfulness, we mean that mindfulness must be complete. It must be sufficient, and it must be fast. To really have mindfulness, that mindfulness needs to be perfect, lacking in nothing. It needs to have enough strength to do its work, and it has to be fast. When these three aspects of mindfulness are fully developed, we call that pra-arahant. The one who has this kind of perfect mindfulness is called the arahant. This is the human being that no longer has any problems with the flow of dependent origination. The arahant. สิ่งที่เรียกว่าสติมีความหมายสำคัญอยู่ที่มีความเร็วสูงสุดแห่งปัญญามาเร็วทันเวลาความที่เร็วทันเวลานั่นเรียกว่าสติถ้ามาไม่ทันเวลาไม่เรียกว่าสติ The importance of mindfulness
is its great speed. The great speed of mindfulness brings wisdom to the situation in time. If it's fast enough, if it's in the nick of time, then it's called mindfulness or sati. But if it's too late, if it's slow, then we don't call it mindfulness. คำว่าสติสติมันเป็นคำเดียวกับว่าคำว่าสระสระ arrow ลูกศร arrow มันคล้ายกับว่าคนโบราณรู้จักสิ่งที่มีความเร็วที่สุดเพียงลูกศร arrow ก็เลยเอาคำนี้มาใช้เอาความเร็วของสิ่งนี้มาใช้แล้วก็เรียกว่าสติคำว่าสติกับคำว่าสระนั้นเป็นคำเดียวกันถ้าเดี๋ยวนี้เราก็คงจะเปรียบด้วยลูกปืนหรืออะไรที่มันเร็วกว่าลูกศรหรือว่าความเร็วแสงถึงเร็วมากนั่นอย่างมาเรียกเป็นชื่อของสติเอาเป็นว่าความเร็วที่ทันแก่เวลาที่หยุดเหตุการณ์เลวร้ายจะได้นั่นก็เรียกว่าสติสติ The word sati or mindfulness comes from the word sara, which means arrow. It seems that in the old days, the arrow was the fastest thing which people knew. So they used the arrow or sara as a symbol for the great speed of sati. Nowadays, we would maybe use something else, such as a bullet, or maybe the speed of light as our symbol for mindfulness. The point is that sati is fast. It has the speed necessary to be there immediately, the moment there is contact. ท่านก็มองเห็นได้เองไม่ต้องเชื่อใคร เรามีความรู้มากมีความรู้มาก แต่ถ้ามันไม่มาทันเวลาของเหตุการณ์นั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรความรู้นั้นก็เท่ากับไม่มีและสติคือความเร็วทันเวลา นั่นจึงมีประโยชน์มากความรู้มาทันเวลากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ตัดปัญหาหมดไป ประโยชน์ของสติทำให้ปัญญามีประโยชน์ถ้าไม่มีสติปัญญาก็พอไม่มีประโยชน์คือใช้ไม่ทันเวลา You can see the importance of this by reflecting on all the knowledge and experience we have. We've learned many things in life, but so often we're unable to apply what we've learned from life. This is because mindfulness isn't fast enough. We lack the mindfulness to bring this experience and understanding into action. And so all our learning and intelligence is wasted simply because we lack mindfulness. But when there's mindfulness, it retrieves, or you could say it delivers the necessary wisdom immediately in the nick of time to deal with whatever's making contact. So with mindfulness, all our intelligence, experience, and wisdom is useful. But without mindfulness, all of that intelligence and knowledge is wasted. เมื่อวานเราพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทวันนี้เราพูดเรื่องสิ่งที่จะหยุดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทคือสติสติ Yesterday we spoke about the stream of paticca samuppada. Today we'll speak about the thing which stops that stream of dependent origination, namely mindfulness.
ทีนี้เราก็ตั้งต้นพูดเรื่องสติโดยชื่อว่าอานาปานสติภาวนา development of สติทุกครั้งที่มีการหายใจ And so now we'll talk about mindfulness as it goes under the name of Anapanasati Bhavana, or the development of mindfulness every time one breathes in and breathes out. มันเป็นความรู้อีกแขนงหนึ่งคือเป็นเรื่องฝ่ายจิตใจและไม่ใช่ฝ่ายวัตถุถ้าพูดถึงสติก็เป็นเรื่องฝ่ายจิตใจมีความรู้ฝ่ายจิตใจก็สามารถที่จะควบคุมปัญหาต่างๆได้ทั้งทางฝ่ายวัตถุและทั้งทางฝ่ายจิตใจความรู้ทางจิตใจจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยธรรมชาติบังคับให้มีความจำเป็นเรามนุษย์เราก็มีความรู้ทั้งทางฝ่ายวัตถุและทั้งทางฝ่ายจิตใจ Now this understanding of how to use sati is something mental. It's not a physical kind of understanding or skill. In human life we need both physical knowledge and mental knowledge. We need to be able to deal both with our physical and mental realities. The understanding of how to develop mindfulness and how to use mindfulness to stop the stream of paticca samuppada is a mental understanding. It regards what's taking place within us, within the mind. เราอย่าเข้าใจว่าความรู้ทางจิตใจนี่เพิ่งมีเมื่อเร็วๆนี้เมื่อเราสนใจกันขึ้น ขอให้รู้หรือเห็นว่ามันมีคู่กันมากับร่างกายพอมนุษย์มีชีวิตขึ้นมามันก็มีความรู้สึกทางกายและทางจิตใจมันก็developพร้อมกันมาทั้งคู่ทั้งสองอย่างแต่ว่าทางฝ่ายจิตใจมันละเอียดมันมองไม่ค่อยเห็นเราจึงรู้สึกคล้ายๆกับว่าเพิ่งมีหรือเพิ่งรู้จักกันขอให้ถือเสียว่าความรู้ทางจิตใจก็มีมาและวัฒนาการมาพร้อมๆกับเรื่องทางร่างกาย Now don't think that this mental understanding has just occurred, that it was totally missing until just a moment ago. This mental understanding has existed along with our physical understanding from the start. They have both evolved together. The thing is that we have tended to ignore the mental or spiritual understanding. It's much more subtle, and so we tend to overlook it. But it's been developing, evolving all along. ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วความรู้ทางจิตใจมันก็มีคู่กันมาตั้งแต่ว่ามันเป็น instinct สัญชาตญาณเป็น instinct มันก็มีสติว่าเพราะที่จะให้เราเดินได้ทำอะไรได้กินอาหารทางปากได้หรือก็เรามีปัญญาเพราะที่จะขจัดเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมาได้เช่นน้ำมันตำเท้าเราก็เอาออกได้เราก็มีสมาธิตามสัญชาตญาณนั่นแหละเพียงพอเราจึงขว้างก้อนหินถูกต้องอะไรได้นี่เรียกว่าสมาธิสติหรือปัญญาหรือสัมปชัญญะตามธรรมชาติมีแล้วแม้ตั้งแต่ในระดับอินสติ้งแต่มันไม่พอที่จะแก้ปัญหาให้สูงสุดที่เรียกว่าความทุกข์ในกระแสปฏิจจสมุปบาทนั้นดังนั้นเราจะต้องพัฒนา
สติปัญญาสมาธินะครับที่มีอยู่ตามสัญชาตญาณนั่นให้มากขึ้นจนเพียงพอมันจะแก้ปัญหาได้เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ All along we've had the kind of mindfulness which we can call instinctual. That instinctual kind of mindfulness was good enough to enable us to walk, to move, to do the physical things we need to do in the world. So this kind of understanding and ability has been with us all along. And not only this instinctual mindfulness, but also basic levels of intelligence that enable us to deal with our surroundings and environment. If we get wet, we know how to dry ourselves off. If we get dirty, we know how to clean ourselves, and so on. And then further, there's an instinctual kind of concentration. The mind already has the ability to focus, to collect itself and focus on something. The mind can do this naturally, instinctually. So all these kinds of knowledge, mental understanding have already existed and have developed and evolved along with our physical development. However, these instinctual levels of mindfulness, intelligence, and concentration, although good enough to enable us to survive in the physical world and deal with physical realities, these aren't strong enough, they aren't developed enough to deal with the mental realities. Specifically, they're not able to cope with the stream of dependent origination. The dependent origination is too fast and subtle for these ordinary levels of mindfulness, intelligence, and concentration. And so we need to develop them further. We can't just rely on the natural development of life. We need to use a specific form of training in order to develop mindfulness, intelligence, and concentration to the levels we need to stop the flow of paticca samuppada. มนุษย์มันมีทั้งกายและทั้งใจมันคู่กันมามันแยกกันไม่ได้มันจึงเลยพัฒนาdevelopคู่กันมาพร้อมทั้งกายและใจคือมีความรู้เพิ่มขึ้นทั้งทางฝ่ายกายและฝ่ายใจแม้ว่าจะเป็นโดยบังเอิญเช่นเราเรียนประวัติศาสตร์ว่ามนุษย์ทีแรกกินเนื้อดิบๆต่อมาเผอิญทำตกลงไปในไฟเผาแล้วมีรสเปลี่ยนไปก็รู้จักปรุงด้วยไฟนี่เผอิญไปชิมน้ำอะไรที่มันมีรสแปลกออกไปโดยบังเอิญก็เกิดการปรุงแต่งรสซีซันนิ่งขึ้นมารู้จักน้ำจิ้มรู้จักปรุงรู้จักนี่ทางวัตถุมันก็เกิดได้มาตั้งแต่สมัยคนป่าที่ยังไม่นุ่งผ้าทางจิตก็เหมือนกันมันจะสังเกตเห็นได้ว่าหายใจอย่างนี้ดีกว่านี่หายใจอย่างนี้มีประโยชน์กว่านี่หายใจอย่างนี้มีกำลังกว่านี่พัฒนาขึ้นมาในทางฝ่ายจิตใจแม้ด้วยการหายใจที่ดีกว่าการหายใจที่แก้ปัญหาได้ เรียกว่าพัฒนาโดยบังเอิญขึ้นมาตามลำดับยังไม่พอต้องพัฒนาอีกจนพอจนเขารู้จักวิธีการหรือเทคนิคในการที่จะพัฒนามันอานาปานสติภาวนาของเราก็ร่วมอยู่ในสิ่งเหล่านั้น From this start, mind and body have existed together. Nama, Rupa have been inseparably connected from the beginning of life. And life continues with these two aspects, interrelated, interdependent. And so from the start, we must develop both of them together. We can't just develop
the body and ignore the mind, or vice versa. So they need to evolve together. Even if this happens accidentally or through coincidence. For example, if we reflect on history a bit, we know that originally human beings ate raw meat. But then somewhere along the line, somebody dropped some meat in fire. And then after tasting it, they found it tasted better. And so the idea of cooking the meat developed, although it was discovered by accident. And then later somebody dropped a piece of meat in some liquid. And they found out that added to the taste. And so then people learned to make sauces out of fruits and seasonings, of leaves and different things. And so this kind of physical development occurred even if through accident. But people were learning how to make improvements, how to develop things. And it's the same with the mind. One needs to develop the mind, even if one comes across things somewhat by accident. For example, one learns that, if I breathe like this, instead of the other way, the old way, it's better. It's healthier, more invigorating, more relaxing. It gives more strength and energy. One discovers that to breathe in a certain way is superior. And so one can develop the mind in these ways. มนุษย์รู้จักใช้ลมหายใจซึ่งมีอิทธิพลทั้งแก่ทางร่างกายและทางจิตใจรู้จักใช้ลมหายใจบังคับลมหายใจก็ฝึกทุกอย่างที่จะให้เกิดผลตามที่ต้องการเมื่อเขาต้องการจะกดหรือบังคับอำนาจจิตเขาก็มีวิธีกระทำอย่างหนึ่งซึ่งจะกดบังคับอำนาจจิตหรือเมื่อเขาต้องการจะยกขึ้นซึ่งอำนาจจิตเขาก็มีวิธีอย่างหนึ่งหรือเมื่อเขาต้องการจะจิตพลิกแปลงไปในลักษณะใดเขาก็มีวิธีอย่างนั้นอย่างเดียวนี้ทางวัตถุเมื่อคุณจะกดพลังจิตคุณก็ใช้ยาพวกกดพลังจิตเช่นเฮโรอีนมอร์ฟีนอันนี้กดมันลงไปถ้าคุณจะต้องการจะยกพลังจิตคุณก็กินกันยาพวกกระตุ้นที่เรียกยาม้ายกกระตุ้นกำลังจิตหรือเมื่อคุณต้องการจะให้จิตมันแปลกออกไปคุณก็กินยาประเภท SLD ร้อนจิตใจเป็นอย่างนั้นร้อนจิตใจเป็นอย่างนี้หรือว่าเมื่อคุณต้องการจะหล่อเลี้ยงขึ้นมาก็ใช้ยาประเภท Tranquilizer ยกจิตชูจิตแต่พวกฤาษีมูนีในป่าไม่ต้องการใช้ยาอย่างนี้มันเป็นเรื่องวัตถุและไม่มีใช้ด้วยเขาก็มีวิธีบังคับจิตกดลงไปก็ได้ยกขึ้นมาก็ได้นี่มันเป็นไปต่างๆอย่างที่เรียกว่าร้อนนี่ก็ได้ในทรานสปิลไลท์ก็เลยวิธีของสมาธิของจิตนี่ก็ได้แล้วเป็นเรื่องเก่าก่อนซะอีกมั้งที่รู้จักใช้ยาพิลกันเดี๋ยวนี้ยังเร็วๆนี้ก่อนนี้มนุษย์ได้มีสติปัญญารู้จักใช้เรื่องจิตในการกดจิตลงไปในการกดจิตขึ้นมาในการดึงจิตให้พลิกแปลงในการชูกำลังหรือในการแก้ปัญหาแก้โรคเลยนี่อย่าเข้าใจว่าไอ้เรื่องทางจิตนี่มันเพิ่งมันมีมาตั้งแต่โบราณนะต่อมาเขาก็เลือกเอาเฉพาะที่จำเป็นอย่างยิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งมันก็เหลืออยู่แต่เรื่องจิตที่เป็นไปเพื่อความสงบสุขนี่อย่างหนึ่งแล้วเพื่อมีปัญญานี่อย่าง
นี่สรุปความว่าเรื่องกายกับเรื่องจิตนี่มันคู่กันมาเดี๋ยวนี้คนรู้จักแก้ปัญหาแต่เรื่องทางวัตถุสมัยนู้นก็รู้จักแก้ปัญหาในเรื่องทางจิตขอสรุปความว่าเรื่องกายกับเรื่องจิตนี่มีเป็นคู่กันนะทำงานได้เหมือนกันอย่างนี้ So body and mind go together. You can't separate them. They're an intimate pair throughout life. And since ancient times, human beings have known how to use the breathing to develop both the body and the mind. They found how to use the breathing to increase health and strength, to develop the body. And they also knew how to use the breathing to develop the mind. Nowadays, this kind of knowledge is pretty much lost. People have no interest in it because they prefer quick and easy methods. For example, nowadays we have lots of pills and medicines to use to affect the mind. We no longer use the ancient techniques. So, for example, we have things like heroin or opium to suppress the mind. Or when we want to get stimulated, we have various stimulants such as caffeine as well as amphetamines in order to stimulate and excite the mind. Or if we want to do all kinds of strange and interesting things, we have things like LSD. We have hallucinogens to really give the mind a strange and fascinating ride. And then we have, if we want to calm and soothe the mind, we have tranquilizers. Nowadays we have all these different kinds of drugs to change the mind. But the old hermits and rishis and sages and meditators, they don't need to use any of these pills or medicines. They know how to use the mind to do it. If they need to push down the mind, they can do that using the breathing. If they need to raise up, to lift up, to stimulate the mind, they can do that with the breathing. They can even fantasize and hallucinate and see all kinds of visions. And they can calm and soothe the mind without having to use any of these medicines and things. The old meditators in the forests and caves knew how to use the breathing to deal with the mind directly. They didn't have to rely on these drugs and things. But eventually, of all this knowledge, they selected that which was essential. There's a lot of fascinating things one can do with the mind, but it's not all necessary. So with experience, it was discovered what kind of things were truly needed. And then these have been refined and developed so as to be able to deal with the basic problems of the mind. Nowadays, we don't bother with any of that. We just go to our psychologists and have them give us these pills and that pills. Or we may use alcohol or whatever. We try to change our minds or develop our minds using these physical tricks. But there's the purely mental way of meditation as well. In short, from the beginning, body and mind have always existed together, interdependently. And as the way we develop our bodies for physical health and our knowledge about the physical material world, we also need to, at the same time, develop our mental knowledge.
of the mental life, of how to develop the mind. ในที่สุด ความรู้หรือเทคนิคเกี่ยวกับจิตนี่เหลืออยู่เพียง2 อย่างที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป เหลืออยู่เพียง2 อย่างที่จำเป็น อย่างแรก ก็เป็นไปเพื่อสงบจิต เป็น Contemplation เป็น Trance ทำจิตให้สงบและมีความสุขก็พอใจความสุขนั้นนี่ก็อย่างหนึ่งอีกทางหนึ่งก็เป็นไปทางสติปัญญารู้แจ้งให้ realization เกิดขึ้นในสิ่งต่างๆก็มีผลเป็น insight เรียกว่าทางสมาธิสงบจิตมีความสุขทางปัญญารู้แจ้งที่จะขจัดปัญหาต่างๆเป็น2 อย่างนี้ ในที่สุดบัดนี้เราก็ได้เอามารวมกันให้มันเนื่องกันเราทำจิตให้เป็นสมาธิก่อนแล้วก็ทำจิตให้เห็นแจ้งเรียนไล่สิ่งต่างๆระบบอานาปานสติภาวนานี่มีทั้ง2 อย่างรวมกันเบื้องต้นฝึกเป็นสมาธิตอนปลายก็เป็นปัญญารู้แจ้งสิ่งทั้งปวง นี่สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่หรือจะเรียกอนุสาวรีย์ของความรู้ทางจิตตั้งแต่คนป่าสมัยโบราณมาเดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่เป็นระบบอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าท่านได้ปรับปรุงซิสเต็มมาได้เลยเป็นดีที่สุดแล้วเราก็เอามาศึกษามาปฏิบัติกันที่เซ็นเตอร์ So of all the ways of developing the mind, all the tricks that have been discovered in human history, there have been selected the essential ingredients, the things that are absolutely necessary. And so what remain are 2 primary ways of developing the mind. The first way is to calm the mind, to make the mind peaceful so that it has a deep but peaceful joy. And then the other way is to develop the mind in the way that leads to direct realization, to direct intuitive experience of reality of truth. So the first means of development leads to what is called samadhi, or concentration, the mind that is focused, collected, stable, and peaceful. And the second form of developing the mind is the way of wisdom. It leads to insight into the true nature of things. So of all the ways of developing the mind, these 2 particular ways have remain as the essentials. Now, these 2 can be brought together because if they're done in the right way, they mutually support each other. So by bringing these 2 together, we get the system of practice called Anapanasati. In this way of training the mind, first, the mind is calmed and made peaceful. So concentration is developed. And then that concentration is used for the purpose of realization, for insight. In this system of practice, the 2 can't be separated. They go together. So what the Buddha has done has refined the knowledge and means of development that were available and then systematized it in a very efficient yet comprehensive way, which covers these 2 basic areas of developing the mind, that of concentration and of wisdom. เอาละเป็นอันว่าท่านประสงค์จะฝึกอานาปานสติ ท
ท่านก็เตรียมตัวเพื่อรู้จักสิ่งสี่อย่าง อย่างแรกคือร่างกายอย่างที่สองคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางกายเรียกว่าเวทนาความรู้สึกทางกายนี้จะปรุงแต่งให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าจิตนะนี่ก็เราก็รู้เรื่องจิตเรื่องที่สามแล้วพอเรื่องที่สี่ก็รู้สิ่งที่จะหลอกให้จิตโง่และเป็นทุกข์คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จะหลอกให้เกิดความโง่ไปยึดมั่นถือมั่นโดยอุปาทานแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่าอะไรนี่ก็เรียกว่าธรรมกายานุปัสสนารู้เรื่องกายให้ดีที่สุดเวทนานุปัสสนารู้เรื่องความรู้สึกของกายดีที่สุดจิตตานุปัสสนารู้เรื่องจิตดีที่สุดธรรมานุปัสสนารู้เรื่องทุกสิ่งที่จะหลอกให้จิตโง่และเป็นทุกข์แล้วก็ไม่โง่และไม่เป็นทุกข์สี่เรื่องทำความเข้าใจชัดเจนกายเวทนาจิตธรรมIn this system of training, there are 4 areas to be explored. In order to fulfill these 2 means of development, we will investigate and train with 4 areas of life. The first is the kaya, or body, the physical aspect of existence, including the senses. The second are the vedana, the feelings which arise toward the body, the different kinds of feelings or sensations that occur regarding sensual experience. And then the third is the mind, the thing that experiences those feelings. And then fourth are all the things that trick the mind, all the things that deceive the mind into attaching to them, all the things that put on an illusion, and then the mind buys that illusion and goes and attaches to things as being me or mine. These are the 4 areas to be explored. So in Anapanasati, the system of training will cover all of these. First, there is contemplation of the body. The body is thoroughly contemplated in detail until it is understood and is no longer a problem. Then there is Vetanun Vatsana, the contemplation of the feelings. These are thoroughly examined and explored until they're no longer a problem. And then there's contemplation of the mind. The mind is explored in its different aspects until these no longer present any trouble. And then lastly, contemplation of dhammas. Natural things are contemplated until they are thoroughly understood and are no longer able to deceive the mind. They no longer trick the mind into attaching. So this system of practice includes all 4 of these areas: the body, the feelings, the mind, and Dhamma. สิ่งแรกหมวดแรก คือหมวดกาย เป็นเรื่องทางวัตถุ เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งเรื่องทางจิตใจ เรามารู้เรื่องกายกันก่อน กายนี่ที่เป็นเนื้อหนังประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟในกายเนื้อหนังแล้วก็มีกายชนิดคือลมหายใจบางทีก็เรียกว่าปราณหรือชีวิตปราณะหรือชีวิตนี่มันรวมอยู่กับสิ่งที่เรียกว่ากายแล้วมีร่างกายเนื้อหล่อเลี้ยงอยู่ในร่างกายคือกายลมเรารู้จักมันให้ดี
รู้จักกายลมหายใจหล่อเลี้ยงกายเนื้ออยู่แล้วก็ทำให้มันถูกต้องมันก็มีร่างกายที่เข้มแข็งที่สมบูรณ์ที่จะใช้สำเร็จประโยชน์ได้ที่สุดนี่หมวดที่หนึ่ง So in the first stage of this practice, we deal with the body. There are these physical bodies. There's the physical body made up of flesh, organs, blood, and all that. And then associated with this physical body is the breathing, which can be called the breath body. This doesn't mean some separate kind of body. It just means that part of the physical reality which we call the breathing. It's also called the prana, which sometimes means the life force. There's this flesh and blood body, and then there's the breathing, the body of breathing. And this breathing body nurtures and sustains the flesh body. So we examine both of these bodies, the breathing, the body of the breathing. We study this carefully, the different forms it takes, the different qualities it has, how it changes. And then we study how that affects the flesh and blood body. We see how these two are inseparable. And then we make that breathing correct and fit so that it's best for the flesh and blood body. We find the most correct kind of breathing so that the body is healthy, is fit, is strong, so that it has the ability to do what is needed. This is the first stage of our training with dealing with the body. In short, we can say there are two kinds of body that need to be understood: the flesh and blood body and the breathing body. เมื่อกายลมหายใจปกติกายเนื้อเฟลชนี่ก็ปกติหรือกลับกันว่าเมื่อเฟลชกายเนื้อนี่ปกติก็กายลมหายใจก็จะปกติมันเนื่องกันอยู่อย่างนี้ถ้ามันผิดปกติทางกายลมมันก็ปกติทางกายเนื้อหรือถ้ากายเนื้อผิดปกติแล้วกายลมมันก็ผิดปกติด้วยมันไม่สงบมันมียุ่ง disturbed ยุ่งขึ้นมาทันทีถ้ามาฝึกกายเนื้อโดยผ่านทางกายลมเราฝึกกายลมโดยตรงไม่ได้แต่เราฝึกกายเนื้อโดยตรงไม่ได้เราต้องฝึกโดยอ้อมไปทางกายลมเราจึงฝึกลมหายใจให้ปกติแล้วกายเนื้อก็ปกติคืออย่างนี้รู้จักสองกายเนื่องกันอยู่อย่างนี้ฝึกกายลมไปมีผลแก่กายเนื้อเราก็เตรียมร่างกายของเรานี่ให้แข็งแรงให้สมบูรณ์ให้เหมาะสมที่สุดได้โดยการฝึกในหมวดที่หนึ่งนี้ When both this flesh and blood body and the breathing body are natural, when they're normal. Here the word normal is different than the way most people mean it. When it's in its proper, natural, normal state of balance, harmony, and health. That's what we're talking about. When the breathing body is in its natural, normal state, then the flesh and blood body will also be normal and healthy. Conversely, when the flesh and blood body has this natural normalcy, then the breathing will be natural and normal. The two support each other in this way. But in terms of our training, we can't
directly influence or bring about that flesh and blood body normalcy. But the mind can directly influence the breathing. And so what we can make use of this natural fact to improve the breathing, to improve it until it finds that normalcy, that balance, that harmony. And this in turn will influence and improve the body so that the flesh and blood body finds its state of normalcy and health. And so we learn to use the breathing body to make it harmonious, healthy, and then to use that to do the same with the flesh and blood body. And then our physical health, there's good physical health. Physically there is normality. Nothing is wrong, nothing is out of balance. This is very useful for us in all aspects of life, and especially in meditation. ที่นี่ก็มาหมวดที่สองกายนี่ต้องมีความรู้สึกไอ้กายนี่มันไม่ได้กายเปล่าๆมันมีความรู้สึกมีเซนส์ออดิเนสมันมีความรู้สึกมันต้องมีความรู้สึกแล้วเราก็พอใจในความรู้สึกที่เป็นฝ่ายบวกเป็น contentment พอใจ ความพอใจนี่มันมีอยู่เป็นสองระดับถ้าอย่างแรกพอใจมันรุนแรงมันเป็นปีติคือความพอใจที่รุนแรงเป็น rapture รุนแรงรบกวน disturb เบ็ดด้วยซ้ำไปแต่แล้วความพอใจนั้นระงับลงมันนี่ก็เป็นความสุขเป็น happiness รู้ว่าไอ้ความรู้สึกที่เป็นเวทนานั้นมีอยู่สองชั้นคืออย่างแรกมียังกำลังวุ่นแล้วมาถึงขั้นที่ระงับสงบระงับก็เรียกว่าความสุขมันทำให้เรายุ่งยากทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เวทนานะเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดทุกข์ถ้าเราควบคุมเวทนาไม่ได้เราก็ควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทไม่ได้แล้วก็จะควบคุมความทุกข์ไม่ได้เราจะศึกษาเวทนาจนเราควบคุมมันได้แล้วก็เราเห็นชัดต่อไปโอ้ความรู้สึกของกายนี่มันปรุงแต่งความรู้สึกของที่เรียกว่าจิตควบคุมความรู้สึกของกายของเวทนานี้ได้แล้วก็จะควบคุมจิตได้โดยรู้ว่าเวทนานี้เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตและควบคุมมันให้ได้นี่หมวดที่สองเวทนาความรู้สึกของกายควบคุมให้ได้ก็จะควบคุมความรู้สึกของจิตได้ Now the body doesn't just kind of sit there like a lump. The body experiences sensations. There are feelings that arise towards the body. And so these feelings give us another area for study. Some of the feelings that arise through the body are pleasant, and these pleasant positive feelings give rise to contentment. And so in the second stage of practice, one investigates this contentment that occurs. There are two levels to this contentment, to the satisfaction with positive, pleasant sensations in the body. The first level is quite excited, is strong, vigorous. We can call it rapture. This tends to excite and stimulate the mind.
The second level of contentment is calm and cool. We can call it bliss. They're both similar in that they're a kind of satisfaction with or contentment with the positive, pleasant sensations of the body. But one is quite vigorous, strong, exciting, and disturbing, while the other is cool, peaceful, and soothing. So we investigate and explore these feelings, these two kinds of contentment. And as we investigate them, we discover that these feelings have the ability to concoct the mind. These kinds of satisfaction or contentment stimulate the mind. The energetic, excited kind stimulate the mind in certain ways. They stir up certain kinds of thoughts. Whereas the cool, peaceful contentment concocts the mind in a different way. So we need to observe and thoroughly understand how these feelings can concoct or influence the mind. And then we need to be able to come to deal with that concocting of the mind, to get control of it, so that the feelings aren't just running our lives, but that so we get control over the feelings and over the mind. This is the second stage of this practice. It's called contemplation of the Vedana. ถ้าเราควบคุมเวทนาได้นั่นแหละเป็นหนทางที่จะควบคุมจิตได้จึงมารู้จักเวทนาในการปฏิบัติขั้นแรกๆแล้วก็ฝึกควบคุมอำนาจอินฟลูเอนซ์ของเวทนานี่บทเรียนหมวดที่2เรื่องเวทนา So if one can regulate or master the feelings, then one can this is the way to master the mind. Bringing the feelings under one's control is the way to bring the mind under control. So this is what the second stage of practice is, to train in a very subtle and wise mastery of the feelings, which will give us control over the mind as well. หมวดที่3ก็มาถึงเรื่องจิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นที่รวบรวมแห่งสิ่งทั้งปวงจะเป็นทั้งเหตุเป็นทั้งผลเป็นทั้งการเป็นไปการกระทำ เรียกว่าจิตที่จริงมันก็ถูกปรุงขึ้นมาโดยเวทนาเนี่ยเวทนาทำให้จิตเกิดขึ้นคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้คิดอย่างนู้นเรียกว่าจิตถ้าควบคุมไม่ได้มันก็ไปผิดทางมันนอกทางผิดทางแล้วมันก็เป็นทุกข์ถ้าควบคุมได้มันเป็นไปถูกทางมันก็ไม่เป็นทุกข์ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องจิต ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตสนใจเป็นพิเศษเถอะ The next thing we come to is that which is the meeting point or the gathering point for everything. Everything comes together in the mind. This is the meeting point for all experience. And so our third stage of practice concerns the mind. The feelings, the Vedana, are able to concoct the mind. We call them the mind concoctors. They have all kinds of influence over the mind. So if we can't control these feelings, we can't control the mind. However, once these feelings are under control, then the mind can be brought under control.
becoming very experienced in this mental control is what the third stage of practice is. Since everything happens to the mind, for the mind, with the mind, in the mind, then having very subtle mastery of the mind is a valuable thing. เริ่มต้นบทเรียนหมวดนี้ด้วยการรู้จักจิตทุกชนิดฟังดูให้ดีรู้จักจิตทุกชนิด คล้ายๆกับว่ามันจะรู้ไม่ได้แต่มันรู้ได้จิตมีความทุกข์เป็นอย่างไรจิตกำลังไม่มีความทุกข์เป็นอย่างไรก็รู้ได้จิตมีกิเลสอยู่เป็นอย่างไรก็รู้บางเวลาไม่มีกิเลสเราก็รู้เราคำนวณเอาว่าถ้ามันไม่มีกิเลสเลยมันจะเป็นอย่างไรก็พอจะรู้ว่าจิตไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรนี่เรียกว่าจิต มีกิเลสหรือไม่มีกิเลสหรือจิตถึงที่สุดแห่งความดับทุกข์เดี๋ยวนี้เรายังรู้ไม่ได้แต่เราก็คำนวณได้ว่าถ้าเอากิเลสหรือความทุกข์เหล่านี้ออกไปหมดนี่จิตจะเป็นอย่างไรเรารู้ได้โดยการสัมผัสโดยตรงนี่อย่างหนึ่งเรารู้ได้โดยการคำนวณตรงกันข้ามลักษณะตรงกันข้ามนี่อย่างหนึ่งเราก็รู้จิตทุกชนิดได้ในชั้นแรกเรามาคำนวณใคร่ครวญสังเกตรู้จักจิตทุกชนิดที่เราจะรู้จักได้กันเสียก่อน This training regarding the mind begins with getting to know all kinds of mind, with experience all possible kinds of mind. For example, is this a mind with dukkha, or is it a happy mind? Examining, investigating whether the mind is defiled or not defiled. What is the mind like when there are defilements, greed, anger, and delusion? And what is the mind like when there aren't any defilements? Some of the time, there aren't any defilements in the mind. So we can experience directly that temporary, undefiled mind. And then we can even estimate the mind that has no defilements whatsoever, the mind in which all defilement is thoroughly eradicated. From direct experience of the defiled mind and the temporarily undefiled mind, we can get a quite clear understanding of the mind that is the opposite. The defiled mind is this, and its opposite is the mind that is totally free of defilements. And we can estimate what that will be like. So through both direct experience and a kind of estimation. This isn't thinking about it, but it's just looking deeply at the defiled mind until we can understand what the undefiled mind is like. This is the first lesson for getting to know the mind. บทเรียนที่สองของหมวดนี้ก็คือบังคับจิตให้ปราโมทย์ joyful เราสำเร็จการปฏิบัติในส่วนเวทนามาแล้วเราก็สามารถใช้บทเรียนนั้นนะบังคับจิตให้บทปราโมทย์คือ joyful delightful และตามที่เราต้องการฝึกให้อยู่ในอำนาจของเราต้องการปราโมทย์เมื่อไรได้เมื่อนั้นนี่เป็นบทเรียนขั้นที่สองของหมวดนี้ The second lesson for this stage of practice is to make the mind delightful, to delight the mind. We've already had experience with the feelings of contentment and satisfaction. So now we use those feelings to make the mind joyful. We force the mind to be delighted, to be glad, to be joyful in this and that way on various levels with various degrees of intensity. We become totally expert in delighting the mind, in making the mind joyful. This is the second lesson regarding the mind.
เราไม่ต้องใช้ยา SLD หรือ tranquilizer อย่างไรหมดไม่ต้องการเราสามารถทำจิตให้ปราโมทย์ได้ We don't have to use any LSD or any tranquilizers or magic mushrooms. All we need to use, we can just use the breathing and the vedana to delight the mind, to make it thoroughly joyful. ที่บทเรียนขั้นที่3ของหมวดนี้ก็คือทำจิตให้เป็นสมาธิสมาธิ concentration ทำจิตให้เป็นสมาธิ The third lesson is to make the mind samadhi or concentrated. คำว่าสมาธิในที่นี้มีความหมายลึกหรือกว้างมากกว่าที่ท่านรู้กันอยู่ทั่วไปคอยตั้งใจฟังให้ดีๆว่าเป็นสมาธินั่นเป็นอย่างไร The word samadhi has a much deeper and important meaning than that which you usually give to the word concentration. The English word concentration doesn't really capture the full meaning of the Pali word samadhi. So please listen carefully to what we mean by samadhi. องค์ที่หนึ่งองค์ประกอบแฟกเตอร์ที่หนึ่งก็คือว่ามันสะอาดมันฟรีมันไม่มีอะไรรบกวนเราเรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือจิตสะอาดนี่เป็นแฟกเตอร์อันหนึ่งจิตสะอาด The first factor or component of concentration is that the mind is clean. It's free. There's nothing that disturbs or annoys it. This mind is this is the factor of purity. แฟกเตอร์ที่สองมันตั้งมั่นคือมันรวมกำลังมันโฟกัสไปที่สิ่งเดียวกำหนดอารมณ์เดียวมีความเป็นอันเดียวแล้วก็เรียกว่ามันตั้งมั่นคือมันมี equilibrium สูงสุดเลย The second factor is the mind is secure. It's securely fixed. It's collected together and focused. When the mind is strongly focused, when nothing can shake it, when it's very stable, when it's all gathered together, collected into one, when there's this oneness of mind. This is called secure stability. It's the focused mind. It's when the mind has the highest equilibrium or balance. แฟกเตอร์ที่สามมันเป็นมี activeness มากที่สุดบาลีเรียกกัมมณียภาวะคือ activeness มีมากที่สุดว่องไวในหน้าที่ว่องไวในหน้าที่ว่องไวในหน้าที่ของมัน activeness มันเป็นแฟกเตอร์ที่สาม The third factor is activeness. The mind is totally active. It's very fluid and agile in performing any task, any duty. This mind is always ready to do whatever needs to be done. It's called kamaniya in the Pali language. The third factor is this activeness or readiness. มันมี3แฟกเตอร์คือความสะอาดปริสุทธโธมันสะอาดแล้วมันตั้งมั่นสมาหิโตมันตั้งมั่นแล้วก็มีกัมมณีโยว่องไวในหน้าที่ปริสุทธโธสะอาดสมาหิโตตั้งมั่นกัมมณีโยว่องไวในหน้าที่ต่อเมื่อครบทั้ง3นี่นะจึงจะเรียกว่าสมาธิตามหลักของอานาปานสติภาวนา
ถ้าไม่ครบสามนี่ยังไม่ใช่ So there are these three factors to samadhi. When the concentration we're talking about must have these three factors of purity, stable focus, and activity. If it doesn't have these three factors, then it isn't the concentration we're talking about. It's not the correct kind of samadhi which we're perfecting in this third lesson of the contemplation of mind. So we need to understand these three factors and develop all of them fully to really have the full meaning of samadhi. ทีนี้ก็มาถึงขั้นที่สี่แห่งหมวดนี้คือทำจิตให้ปล่อยวิโมจยังจิตตังทำจิตให้ปล่อย let go the mind หรือ let go the object of the mind ก็แล้วแต่จะเรียกทำจิตให้ปล่อยเมื่อเราบังคับจิตมาตามลำดับอย่างนี้ได้แล้วเราก็ให้จิตปล่อยอะไรที่มัน attach อยู่คลิ้งอยู่หรือ grasping อยู่เนี่ยให้ปล่อยให้ไม่ attach ให้ไม่คลิ้งให้ไม่ grasping ให้เป็นบทเรียนขั้นที่สี่ของหมวดนี้เรียกว่าทำจิตให้ฟรีทำจิตให้ปล่อย The fourth step of this stage of practice is called making the mind let go or releasing the mind. This is simply to have the mind let go of, to release, to drop anything that it's clinging to, hanging on to, grasping at, or attaching to. So this is to make the mind free. You can call it releasing the mind or liberating the mind. Making the mind free of everything is the fourth lesson here. การฝึกอานาปานสติหมวดที่สามคือจิตนี้ก็มีเป็นสี่อย่างคือหนึ่งรู้จักจิตทุกชนิดแล้วก็ทำจิตให้ปราโมทย์บันเทิงแล้วก็ทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็ทำจิตให้ปล่อยเมื่อครบสี่อย่างนี้ก็เรียกว่าหมวดจิตตานุปัสสนาอานาปานสติ So this stage of our training has four lessons or steps. The first is knowing every kind of mind. The second is making the mind delightful or giving the mind enjoyment. The third is concentrating the mind. And the fourth is releasing and liberating the mind. These four lessons together make up what we call Cittanupassana, contemplation of mind. ทีนี้ก็มาถึงหมวดสุดท้ายธรรมานุปัสสนาคำว่าธรรมะนี่เราเคยพูดกันมาแล้วหมายถึงทุกสิ่งเป็นที่ตั้งแห่งความหลอกลวงให้เรา attach มันทุกสิ่งบวกก็ได้ลบก็ได้มันหลอกให้ attach ขออภัยนะที่จะพูดว่าแม้แต่พระเจ้าก็เป็นที่ตั้งแห่ง attachment เป็นนิพพานะในพุทธศาสนานี่ก็เป็นที่ตั้งแห่ง attachment มันทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรมันเป็นที่ตั้งแห่ง attachment ทั้งสังคตะและอสังคตะเดี๋ยวนี้จะมารู้จักทุกสิ่งนี้สำหรับจะไม่มี attachment. The fourth stage of practice, which is the final one, concerns Dhamma. We've already talked a lot about the meaning of the word Dhamma. We've said that Dhamma means everything. And here Dhamma means everything that tricks and deceives the mind. All the things that trick us into attaching to them. And the world, life is full of these things. Everything can trick us into attachment.
forgive us for saying so, but we have to say that even God deceives us. Even God tricks us into attachment. We take God and get tricked into grasping and clinging. The same is true of Nibbana. Nibbana can be the object of grasping and clinging for Buddhists who don't understand it correctly, or even for non-Buddhists. Everything can be an object of attachment, both the sankata, the conditioned, concocted phenomena, and the asankata, the unconditioned, unconcocted, unborn noumenon. All of these can be the basis for attachment. So we need to investigate, study, observe all these things, all these dhammas, until they can't deceive us anymore, until they can't trick us into attachment. So not even God can make us attach or cling. เอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่าตั้งแต่สิ่งที่เลวที่สุดต่ำที่สุด ขึ้นไปจนถึงสิ่งสูงสุด supreme thing ในความหมายที่ไหนอย่างไหนก็ตามเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นนี่เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆ Or how about if we put it this way, from the lowest thing to the highest, from the crudest, coarsest thing to the most sublime thing, that which we would call the supreme thing. All of these, the entire span from lowest to highest, without the exception of anything, all of these are the basis for attachment. We can attach to everything. ธรรมะสูงสุดความจริงสูงสุดที่เราจะต้องเห็นและไม่มี attachment นั่นก็คือธรรมะที่เรียกว่าตถาตา suchness thusness suchness ตถาตามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเองตามธรรมชาติเช่นนั้นเองถ้าเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วจะไม่ attach ในอะไรทั้ง positive และ negative. The highest Dhamma, the Dhamma that when truly seen we can't attach to, that Dhamma in which there's no possibility of attaching, is called tathata, which we can translate suchness or thusness. When we see the suchness, that things are merely thus, they're just such, this such-likeness of things, that they're merely thus, neither positive nor negative, neither good nor bad. When seeing this thusness, then there is no chance of attaching. This is the Dhamma that we need to see for ourselves, the Dhamma of tathata. ตถาคำนี้แปลว่าเช่นนั้นตาแปลว่าภาวะ state of being ตถาท่านี้พอคือเช่นนั้นถ้าว่าถึงตถาเห็นตถาก็เรียกว่าตถาคโตไปถึง reach แล้วก็ตถาความเป็นเช่นนั้นพอถึงความเป็นเช่นนั้นเรียกว่าตถาคโตนั่นน่ะคือพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเป็นจอมพระอรหันต์ก็เรียกว่าจอมตถาคโตหมดปัญหากันทีนั้น Tatha means thus or such, like this, and ta means state of being. It means the state of being. So tathata can be pronounced tathata or tathata, means the state of being thus, the state of being
just like this. And the one who has realized that state, the one who has realized thusness, is called Tathagato. Gato means to have reached, to have realized. And to have realized Tatha, to have realized thusness, is called Tathagato. Those who have truly realized thusness are the arahants, the perfected human being, in which there is no more grasping and clinging. And the Buddha is the chief, the leader of all of these Tathagatos. อยู่เฉยๆเราไม่อาจจะเห็นตถาไม่เห็นตถาเราต้องเห็นมาตามลำดับเห็นมาตามลำดับจนกว่าจะถึงเห็นตถาตา Just sitting here, we probably won't recognize Tathata. It's necessary to have deepening insight through a series of realizations to come to the profound recognition, realization of thusness. คือเราจะต้องตั้งต้นมาจากการเห็นอนิจจังบทเรียนที่หนึ่งของหมวดที่สี่อนิจจานุปัสสีเห็นอนิจจังเห็นอนิจจตาก่อน So we must start with seeing impermanence, by seeing the state of impermanence in all things, which is called anicca. In insight into the fact of impermanence is the starting point. อนิจจตาคือความเปลี่ยนแปลงเรื่อยเปลี่ยนแปลงเรื่อยเปลี่ยนแปลงเรื่อยเพ้อพิเชิญพลักเปลี่ยนแปลงเรื่อยเพราะว่ามันมีเหตุเพราะว่ามันมีปัจจัยแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนี่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเรื่อยคือเห็นอนิจจตา Impermanence means ceaseless change, constant change, the perpetual flux of always changing. Things are like this because they have their causes and conditions, which have their causes and conditions. And because of the state of existing through and dependent upon causes and conditions, things must always be changing. This state of perpetual flux and change is the meaning of impermanence. พอเห็นอนิจจตาความไม่เที่ยงอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าเราได้เห็นตถาตาระดับหนึ่งแล้วระดับตั้งต้นระดับหนึ่งแล้วเห็นตถาตาระดับหนึ่งแล้วเพราะการเห็นอนิจจตา Now once we've realized, seen this impermanence, then we've seen a level of thusness. One seen a certain degree of tathata when one has seen this anicca. ที่เราก็เห็นต่อไปว่าการที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงการที่ต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงหรือต้องเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นน่ะคือเป็นทุกขตาทนได้ยากเพราะต้องอยู่หรือต้องเป็นอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงนี่เห็นทุกขตาก็เห็นตถาตาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว And then one sees further that having to live with impermanent things is a pain. Having to live with a world, a life of nothing but impermanent things is hard to live with or hard to bear, hard to endure. This quality of being difficult to endure is the meaning of dukkha, or here dukkhata, the quality of dukkhaness. And
This is to see a further level or degree of tathata. ทีนี้เราก็เห็น ว่าเมื่อมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเรื่อยเราเป็นทุกข์เพราะอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยจะมีไอ้เซลฟ์อัตตา real self real อัตตาที่ไหนได้นี่คือความไม่ใช่อัตตาไม่ใช่สิ่งที่สามารถตั้งอยู่ได้โดยเป็นอิสระเป็นตัวตนนี่เรียกว่าเห็นอนัตตาก็คือเห็นตถาตายิ่งขึ้นไปอีกลำดับหนึ่งเห็นอนัตตา And through seeing that everything is always changing, then one sees that in these changing things there's no real self. There's no thing. If there's all this change and nothing but change, then there's no thing that can stand separate from that, independent and unchanging. There's nothing that has the meaning of being self. There's nothing which is really self in all that change. This is to see anatta or anattata, the state, the fact of being not self, the fact that everything is not self. This is to see tathata even more. ที่ก็เห็นพร้อมกันหมดทั้งสามอย่างทั้งอนิจจตาทุกขตาอนัตตาว่ามันเป็นเช่นนี้เองเป็นอย่างนี้เองอยู่ตามธรรมชาติเป็นอย่างนี้เองนี่เรียกว่าเห็นธรรมัตถิตตาชื่อแปลกหน่อยธรรมัตถิตตาเป็นอยู่เช่นนี้เองตามธรรมชาติ When one sees these three together, sees the facts of impermanence, dukkhaness, and not self altogether, seeing the thusness of these, this is called thammatthitata. ตั้งอยู่ตามธรรมชาติธรรมดา Titta means standing in or established in. And so to be established in nature, this essentially means the naturalness of things. This is the natural way, the natural being, the natural state of things, namely impermanence, the difficult to endurableness, and the not selfness. ทีนี้ก็ดูต่อไปอีกว่าทำไมเป็นอย่างนี้ก็เห็นว่าโอ้มีกฎของธรรมชาติ natural law เช่นกฎปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นกฎธรรมชาตินี่มันบังคับอยู่มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่นี่เรียกว่าเห็นธรรมนิยามตาความที่มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่ And then we see further into why are things like this? Why is it that they are impermanent, not self, and so on? And one realizes that it's because there's the natural law which makes things this way. The natural law forces things to be impermanent and dukkha and not self. This is called thammaniyamata, the natural lawfulness of things. This is the natural justice, that things are just this way because of the law of nature. เมื่อเห็นมาตามลำดับนี้คือเห็นอนิจจตาทุกขตาอนัตตาธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาอย่างนี้ก็คือเห็นปฏิจจสมุปบาทที่สุดเลยเรียกว่าเห็นอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาคือตัวปฏิจจสมุปบาทถึงที่สุด And when we have seen these successively, beginning with the fact of impermanence,
through this natural lawfulness, then one sees paticca samuppada. One sees the fact that all things are dependently originated, that all things exist merely dependent upon causes and conditions. And when we see this fact thoroughly to its end, we call that itappajayata, which is this fundamental fact that all things depend on conditions, that all things are conditioned and have their existence and change through conditions. เห็นอิทัปปัจจยตาก็คือเห็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละพอเห็นชัดว่ามีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทสตรีมflowing ก็เห็นได้ว่ามันไม่มีอัตตาโดยแท้จริงอย่างนี้เรียกว่าเห็นสุญญตาความว่างจากตัวตนความว่างจากตัวตนเป็นธรรมะสูงสุดที่จะต้องเห็นให้ได้ When one sees this itappajayata, the fact of dependent conditionality, when one thoroughly realizes in its wholeness, in its depth, the fact of paticca samuppada, one sees that nowhere in any of this can there be found an atta, an eternal soul, or some permanent self, some unchanging substance. When seeing that all things arise, exist, and pass away according to causes and conditions, one recognizes that nowhere is there any real atta or self. And this is to penetrate the fact of voidness or sunyata, that everything is void of self, that the universe and everything in the universe is absolutely void of self, of any unchanging inherent substance, self, or soul. คำว่าสุญญตาความว่างนี่เป็นคำที่เข้าใจยากที่สุดขอให้ท่านได้ใคร่ครวญศึกษาพยายามที่สุดก็จะเข้าใจได้อย่าทำเล่นๆกับคำว่าสุญญตาเป็นธรรมะสำคัญที่สุดที่ต้องเห็นแล้วจึงจะได้รับผลสูงสุดในพระพุทธศาสนาจะเป็นเทรวาทก็ดีเป็นมหายานก็ดีมารวมอยู่ที่เห็นสุญญตาด้วยกันทั้งนั้นนะจึงจะถึงที่สุดแห่งพระพุทธศาสนา This word sunyata, which we like to translate as voidness, is very difficult to understand. People often confuse it with some kind of material emptiness or nothingness, which is not the meaning of voidness. So one needs to be careful to recognize the true meaning of voidness. To really understand Buddhism, to really get to the bottom of Buddhism, one must realize for oneself voidness. Whether we're talking about Theravada or Southern Buddhism or Mahayana, the Northern Buddhism, they're exactly the same in this fundamental, essential fact of the need to recognize voidness. มันไม่ใช่ nothingness มันไม่ใช่ nihilism เพราะมันมีทุกอย่างมันมีมากอย่างมีทุกอย่างแต่แล้วมันไม่มีสิ่งที่เป็นอัตตาหนึ่งว่ายจากอัตตานี่คำว่าสุญญตามีความหมายพิเศษอย่างนี้ Voidness is not nothingness. Voidness is not some kind of nihilism. Please be very careful to avoid these foolish misinterpretations. In voidness, everything can exist. All things exist in their particular ways. But in the existence of all things,
within voidness, there is no atta or self to be found. Voidness doesn't mean nothingness. It doesn't mean that things don't exist. It just means that the existence and change of things is void of atta, void of self, void of any eternal soul. ในโลกในจักรวาลนี้มีทุกอย่างแต่ทุกอย่าง void of self ในร่างกายนี้ในชีวิตจิตใจของเรานี่มีทุกอย่างแต่ทุกอย่าง void of self นี่เรียกว่าเห็นสุญญตา In this universe there is everything, but everything is void of self. In this body, in this life, there is everything, but it's all void of self, void of atta. ถ้าเห็นขึ้นมาตามลำดับจนเห็น voidness of all things ก็นี่เรียกว่าเห็นตถาตา suchness ถึงที่สุดเห็น suchness ถึงที่สุดตถาตาถึงที่สุดเช่นนั้นเองจะเป็นสังคตะเป็นอสังคตะจะเป็นบวกจะเป็นลบจะเป็นอะไรแต่ voidness of self. When seeing this voidness step by step, then one comes to the full seeing of tathata. When one sees that whatever it is, it's void of self. When one sees that everything is voidness, then one has realized tathata. Whether it's the concocted, the sankata, or the unconcocted, the asankata, whether it's positive or negative, male or female, whatever it is, it's void of self. Realizing this is to realize the thusness, the just this wayness, the that's how things are-ness of things. เห็นตถาตา suchness thatness แล้วมันจบคือจิตนี่จะเฉยจะไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบphenomena อนุมินอนไม่มีความหมายแก่จิตนี้จิตอย่างนี้เรียกว่ามีอะตัมมยตาสิ่งสุดท้ายเรียกว่าอะตัมมยตาจำเป็นภาษาบาลีดีกว่าอย่าไปแปลมันว่าอะตัมมยตาแม้จะจำยากหน่อยก็ขอร้องให้จำเพราะมีความสำคัญมากว่าอะตัมมยตาหลังจากเห็นตถาตาแล้วก็จะเห็นอะตัมมยตาSeeing fully voidness of self, seeing fully the tathata, the thusness, that things are just thus, meaning void of self. Having seen all of these, then the mind is unaffected. The mind that thoroughly realizes sunyata and tathata cannot be affected by anything. There's nothing positive or negative, good or bad, male or female, right or wrong that can affect this mind. Which brings us to the last level, the highest level, the level that's called adammayata. This mind that has thoroughly penetrated thusness is the mind that has adammayata. Although it may be a little difficult for you, please don't try to translate this word. Translation gets people into all kinds of trouble. So please be patient and learn the Pali word. Atammayata, Atammayata, A-T-A-M-M-A-Y-A-T, long A. Atammayata. ตามตัวหนังสือตามตัวพยัญชนะของคำนี้แปลว่า can't be produced, can't be affected by anything ไม่มีอะไรจะ produce คือไม่มีอะไรจะ affect
ต่อสิ่งนั้นได้จิตรู้ถึงความเป็นอย่างนี้เราเรียกว่าสูงสุดจิตสูงสุดจิตหลุดพ้นจิตสูงสุดเพราะมีอาตัมมยตา Literally, this word means can't be produced, can't be affected by anything. Atammayata means there isn't anything which can produce or affect it. When the mind has atammayata, there's nothing that can produce it, fabricate it, or make it into anything. There isn't anything which can affect it. This is the highest mind there is, the mind that is above and beyond the influence and power of everything. แต่ถ้าท่านจะเห็นไปในทางที่ว่ามันไม่มีรสไม่มีชาติอะไร tasteless อย่างนี้เราก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร But if your feeling about this is that it's lacking in flavor, that it's tasteless, then we don't know what to say to you. เอาละเป็นอันว่าเดี๋ยวนี้อนิจจตาเห็นไม่เที่ยงเนี่ยมันก็เห็นทุกขตาอนัตตาแล้วก็เห็นธรรมติสตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตาแล้วมันก็เห็นสุญญตาตถาตาอาตัมมยตา3กลุ่มละ3รวมเป็น9ตาจบ So altogether there is the realization of anicca, impermanence, and then dukkha, the unendurableness of things, and then anatta, the fact of not self. And then there's tamantitata, the naturalness of things, and then tama niyamata, the lawfulness of things, and then itapajayata, the dependent conditionality of everything. And then sunyata, voidness, tathata, thusness, and atammayata. Altogether, there are 3 groups of 3. They come in 3 trios. And then the trio of trios makes 9 altogether, or 9 das, 9 eyes. ขอจำคำ9 ตานี่ไว้และดิสคัสกันในระหว่างเพื่อนฝูงอยู่เป็นประจำเป็นวิธีลัดสั้นที่สุดที่จะเข้าถึงหัวใจพระพุทธศาสนาหรือจุดสุดท้ายของพระพุทธศาสนาโดยรู้เรื่อง9 ตา Please remember the word 9 eyes. All of these words, anicca, dukkha, sunyata, tathata, atammayata, end with the word da, which in Pali means state of being or natural fact, but in Thai means eye, the eye that we see with. So just remember this simple word, 9 eyes. Remember the 9 eyes. And then with your friends, while you're traveling every night when you come to a restaurant or a guest house, when you talk with people, talk about these 9 eyes. And when you get home with your friends and family, discuss these 9 eyes. If you spend your time discussing them, this will be the most direct and fastest way to get to the heart of Buddhism, to reach the final goal of Dhamma. เราก็ดูต่อไป คือว่าเมื่อเห็นอนิจจตาทุกขตาตามลำดับแล้ว attachment ที่เคยมีในสิ่งทั้งปวง attachment ในสิ่งทั้งปวงมันก็เริ่มละลายวิราคะ fading away dissolve away bit by bit เรียกว่าวิราคะอย่างนี้เราจะเห็นว่า attachment ของเราเริ่มละลายเห็นวิราคะนี่ขั้นที่2ของหมวดที่4 Now as we investigate further,
through the realization of these 9 eyes, then our attachment to things begins to dissolve. This dissolving of attachment is called viraka, which means fading away. And so there is the lesson of studying and observing the fading away of attachment. เมื่อขั้นที่2คือวิราคะ fading away ก็มาถึงขั้นที่3คือ extinction ดับหมดสิ้นสุดเรียกว่านิโรธะหลังจากวิราคะแล้วมันก็มีนิโรธะ So the first step is the realization of the 9 eyes. And then the second step is this fading away of attachment and observing it. And this brings us to the third step, which is the extinction, the total cessation, the utter quenching of all attachment. When the attachment is thoroughly extinct, this is called nirodha. Contemplating it is the third lesson here. ในที่สุดก็มาถึงขั้นที่4ของหมวดที่4คือหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้น Emancipation ถึงที่สุดแต่เราไม่เรียกว่า throwing back ค่อนข้างจะขันที่ว่าที่เคย attach ไว้เดี๋ยวนี้ throwing back ขั้นสุดท้ายจึงเรียกว่า throwing back เรียกว่าปฏินิสสักขะคำนี้แปลว่า throwing back ก่อนนี้มีแต่ attach เดี๋ยวนี้มี throwing back จบอานาปานสติ The final step of this stage and of all of the practice is emancipation or vimutti, to be emancipated, or the highest spiritual salvation. But here, the Buddha didn't call it that. He called it throwing back, which is a little bit amusing, that when coming to the highest state of spiritual or human development and evolution, the Buddha used the word throwing back. In Pali, the word is patinissaka, which means throwing back. What the Buddha is getting at is, all along we've been attaching, accumulating, hoarding, grasping and clinging. And now we just throw it all back, throwing everything back to nature. This is the end. This is the finish of it all. This completes the practice of Anapanasati. ก่อนนี้เราโง่เราก็เอามาทั้ง positive และ negative เดี๋ยวนี้เราไม่โง่เราโยนทิ้งไปทั้ง positive และ negative เราก็ฟรีอยู่เหนือปัญหาเหนือ question เหนือ problem ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเรื่องมันก็จบ In the past, we were stupid. We went around clinging and grabbing at everything as being me and mine. In our stupidity, we cluttered up our lives with nothing but attachment. And so we were full of problems and pain. But now the stupidity has been destroyed through the realization of the 9 eyes. Ignorance is eradicated. And so attachment has ended. Through seeing things according to reality, there's no more clinging, no more grasping. And so all those dhammas that previously tricked us are now thrown back to their rightful owner. Before, in our stupidity, we were like thieves, stealing everything from nature. Now, in wisdom, we throw it all back to nature. We're no longer thieves, and so we no longer need to be punished. And so we are free.
liberated, saved. ขอสรุปอีกทีเพื่อความเข้าใจง่ายที่สุดขอให้ท่านฟังให้ดีจำให้ดีจะขอสรุปให้มันสั้นsystematically. Please listen very carefully. We'd like to summarize this whole system of practice. หมวดที่หนึ่งตัดบทที่หนึ่งเรารู้เรื่องร่างกายดีร่างกายดีจนเราควบคุมชนะเป็นนายเหนือร่างกายหมวดที่หนึ่ง The first stage is about the body, to control the body, to have thorough mastery of the body, to be the master or boss of the body. หมวดที่สองเรารู้เรื่องความรู้สึกของร่างกาย feeling ของร่างกายดีจนควบคุมหรือเป็นนายในความรู้สึกของร่างกาย The second stage is that we thoroughly understand the feelings and sensations of the body so that we can control them. We're master over these feelings of the body. หมวดที่สามเรารู้เรื่องจิตดีจนเราควบคุมจิตได้เราจนเราเป็นนายเหนือจิต The third stage is that we thoroughly understand the mind so that we can control it. We're masters of the mind. หมวดที่สี่เรารู้จักทุกสิ่งที่จะมาหลอกให้เรายึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งที่จะหลอกให้เรายึดมั่นถือมั่นเรารู้จักดีจนหลอกไม่ได้เราก็เป็นนายเหนือทุกสิ่งเป็นนายเหนือทุกสิ่ง The fourth stage is that we thoroughly understand everything that can trick us into attachment. All the things that deceive us into attachment are thoroughly understood so they can't deceive us or trick us anymore. And then we are their masters. Instead of them mastering and controlling us, we are the masters of all these things which have ever deceived us. ขออีกทีหนึ่งเป็นนายเหนือกาย Once more, first to be master over the body. สองเป็นนายเหนือความรู้สึกทางกาย Second, to be master over the bodily feelings. สามเป็นนายเหนือจิต Third, to be master of the mind. สี่เป็นนายเหนือทุกสิ่งที่จะมาหลอกให้เราโง่ And fourth, to be master of everything that will trick us into being stupid. เนี่ยแบ่งเป็นสี่หมวดแต่ละหมวดมี exercise สี่ข้อมันจึงเป็น16ข้อเรียกว่าอานาปานสติ16ขั้นตอน So there are 4 stages or tetrads. Each is made up of 4 exercises or lessons. So altogether there are 16 steps or lessons that make up this system of practice called Anapanasati. ขออภัยเป็นอย่างมากเกือบ3 ชั่วโมงแล้วท่านทั้งหลายต้องทนนั่งเกือบ3 ชั่วโมงแล้วขออภัยเป็นผู้ฟังที่ดี3 ชั่วโมงแล้ว Please forgive me very much. I've made you sit for almost 3 hours. You've been very good listeners enduring for almost 3 hours. ขอบพระคุณท่านที่เป็นผู้ฟังที่ดีขอยุติการบรรยายในวันนี้ So thank you very much for being very good listeners, and we close today's talk at this time. เดินโดยไม่ต้องมีผู้เดินกลับไปเซ็นเตอร์ So please return to the center walking without a walker.